Темная ночь, только пули свистят по степи, Только ветер гудит в проводах, Тускло звезды мерцают. Ты меня ждешь И у детской кроватки не спишь, И поэтому знаю со мной Ничего не случится. Мин аҕам Иванов Иван Дмитриевич норуокка биллэринэн Нуучакаан Уйбаан үйэтин тухары уоппардаабыта икки директор туоҕар үлэлээн олорор бириэмэлэригэр кинилэргэ уоппардаабыта Журавлевка уонна Никандр Никифоровичка. Сэриигэ буоллаҕына бастакы хомуурга барбыт, онон баран трудовой фроҥҥа сылдьан ыалдьыбыт. Онон комиссиялаан кэлбиттэр. Онон төннөн кэлбитэ. Ону ол Гречка иһин биир төннөн кэлбит диэбэккэ наҕараада ыытта ыыт. Кыайыы 30 сыла, 40 сыла, 45 сыла диэн кыайыы 45 сылыгар кини бүтэһик хааска түспүтэ туох остолобуойга түспүтэ баар между прочим Тамара түһэрбит Аһа уонна аҕам ото кэлэн баран биэһэн сыллаах оһуоппар үөрэҕэр Дьокуускайга баран үөрэммит уонна онтон ол хара биэнсийэ барар уһуоппардаабыта. Бу эдэр эрдэхтэринэ холбоспут сылларыгар түспүттэр быһыылаах. Атын баҕайы көстүүмнээҕин олоро. Онтон бу буоллаҕына паапам туоҕа биһиги эһэбит Миитэрэй ону кытары Сидор Иванович маамата бигэ төрөөбүттэр. Будьураана диэн налогка биллэринэн. Ону бу кини гвардейст старшина эбит сэриигэ уонна бэйэтин мүччүргэннээх сэриигэ мүччүргэннээх ырыыларын туһунан уһуруйбутаттан туох кыыһыгар баар Изабелла Сидоровна диэн журналист Антипина кини буоллаҕына үстэ кэргэнинэн сылдьыбыта олоҕор хатан сэриигэ барбытын кэнниттэн эмээххинэ атын киһи кэргэн хаалбыт арай убайым Малик диэн Алкивиад Сидорович папам кэллэ диэбиттэригэр сүүрэн барбыта Маамата кэпсээбитэ, маамата түҥнэри хайан кэспит, наадыйбатах, атын киһи тахсыбыт буолан. Инньэ гынан олоҕор хатамматаҕа, үстэ кэргэннэнэн баран бу Элгээйигэ кэлэн кадр отделга начальниктаан олорон өлбүтэ. Мин абаҕабын үчүгэйдик саныыбын. Тыыннааҕы көрбүтүм, кинилэргэ сылдьар этим. Оттон бу папа бииргэ төрөөбүт быраата Ньукулай диэн Николай Дмитриевич Үрбэт тыллааха төрөөбүт. Мантан оскуоланы бүтэрээт даҕаны сразу армияҕа барбыт. Забайкальскай байыаннай уокурукка ол барбыт тиийээтин кытары Япония сэриитэ буолбут. Онон сэриигэ ааспыт. Хингаевскай туохха фроҥҥа сылдьыбытым диэбитэ. Мотострелковай туохха байыаннай туох водитель. Жуков орденнаах аамай главный туоҕа уонна отечественный туох участник отечественной войны диэннээх уонна юбилейнай медаллардаах элбэх алта оҕолоох 14 сиэннээх онтон биир сиэнэ буоллаҕына ити СВО-ҕа кадровай военный майор бастакы СВО туоҕар хааланыытыгар онно танка противотанковай минаҕа дирбитэптэрин өлбүт танканнан Бу убайым һиттон һиттиһааһыгар өлөхтөөбүтэ. Оҕолорун кытта билсэбит. Бу паапам оттон ол һинигэһин барбах сылдьыбытыгар ол дэһин туохтан докумеҥҥа баар баар барбыт диэн ол иһин туох ыытта буола турар оборуона миниистирэ уонна коммунистическай ударнигата сэрии кэнниттэн уонна юбилейный Ленин туохтаах медаллаах Оттон маамам буоллаҕына Кириллина Матрена Марковна диэн. Оттон норуокка биллэр аата Нотуус диэн. Аһаа туох 13 оҕотун иһин 64 сыллаахха мать героиня буолбута. Сталинскай тыыл бэтэрээнин туоҕа. Мэтээлэ уонна бу материнство бу ветеран ветеранын киэнэ үлэ ветерана. Аха. Олох үөрүүтүн тутан, сырдык диэки дьулуһан эн көтүү кынаттана ыра-сыра санааҕы Аргыс доҕор оҥостоһон эндайыы күөрэйэ таптаа бу күн сирин олоҕун эн таптаа сылаас күнү сыдьаайа эн сырыга олохпут суолун дьолун Өтүстэ кэлэр кэскил ырыатын ылла Доҕор атас туһуга дууһам өрүү долгуйа аймана арылла сирдигэр бары дьоҥҥо мэлдьи дьолу баҕаран олор курутун таптаа бу күн сирин. Суолуну дьолун эн түстэ Кэлэр кэскил ырыатын эн ылла Эн ылла Эн ылла Маамам төһө да үөрэҕэ суоҕун иһин, түөрт кылаас үөрэхтээҕин иһин наһаа инникини өтө көрөр эҥинэтэ уонна хоролор кэпсииллэринэн хоро бастыҥ кыыһа үһү оччотооҕуга бэйэтин суоҕа. Дьону кытары бииргэ үлэлээбит үһү 13 саастааҕыттан холкуоска, Правда холкуоска тыраахтырга биристиэпсик буолбут үһү. Туох маннык тыраахтыр оттугун эрбииллэн көрөр испиискэ хороппо таһаарына. Ол эһэм сир хорута таххар үһү онно хороҕо. Ону Маамам буллаҕына тыраахтырга олохсоору көрөн баран турар үһү ону. Хотой туу көрөн туран тыраахтырга олорсоҕун да кэл диэн олордубут онто кэлин киниитэ буолан хаалбыт. Маамам бойобуой баҕайы этэ. Тугу санаабытын барытын толорон тэйээччи үс диэни туттан баран уох буолбута. Ханнык да түөтэ үс диэн туттарбытын өйдөөбөппүн. Мин маамам хорсун баҕайы бойобуой баҕайы буолан оннук. Оннук оттон уонна тугу кэпсиэхпиний бу биһиги маамабытын тоҕуһун сааһыгар дьоммутун туохтаан кинигэ таһааттарбыппыт өссө өссө биир кинигэбит ман чараас чараас хахтаах хуманнык хааскалаах уонна манна ахтабыт саныыбыт диэн куохтуубут диэн уруктаах бу буоллаҕына иккиһин мин мамам хоротун иһин иккиһин кимиэхэ Герасимова Лидия Петровнаҕа исписэлииһэ хакаастаабын отут кинигэ таһааттарбытым. Ону бу сиэннэр оҕолор Бу өттүгэр эмиэ ийэлээх аҕам иккиэн тулаайах үөскээбит буоланнар айылҕа биэрэрин тухары оҕоломмуттара. Онон оҕолор уон үспүт, сиэннэр төрдүн биэстэр, хос сиэннэр сүүс иккилэр. Паапам икки тыһыынча сүүрбэ үс сылга үс сааһын туолла. Баара буоллар үс сааһа буолуо этэ. Ол оҕордьаҕыттан тулаайах үөскээбит буолан тыгатынан иҥэн ыалдьан эпэрээһилэммитэ Дьокуускайга. Уонна наһаа балыксыт, булчут, ону мин уолум удьуордаан булт диэн баран муннукка диэн. Уонна папам уоппар эһэм механизатор буолан уолаттар бары уоппар массыынаҕа техникаҕа сыһыаннаахтар. Мамам депутат буола сылдьыбыта Папам буоллаҕына бу да хааҕа барарга путевка биэрбиттэрин кырдьыбытым кэннэ кыайан айан тулуйбаппытым кэннэ туохтарын да эмиэ бу да хаатын дьин барбатаҕа онтон бу да ха мэдэллээх буолуо этэ убайым Ньукулай бу да ха мэдэллээх эмиэ үчүгэй үлэтин иһит байыаннай уоппарын кэнниттэн Эйэлээх билиэнэҕэ туохха пожарный депоҕа уоппардаабыта өлүөр дылы. Хиэнэ миин кытта хурса сылдьыбыт онтон ол субуоҕа баран өлөн хаалан туох бессмертный полкаҕа хайаан портрет оҥотторбут. Оннук мин туом кэпсээним Олимпиада Васильевна.